Desa Sukaratu, dan sekarang sudah dibebaskan masuk ke tanah pemerintah Pak ya, melalui PUPR ya. Dan kebetulan kita hadir dari pihak Kementerian PUPR, Balai Besar Wilayah Sungai Sangarung, Satker Jati Gede Bapak ya. Ya, dari Bendungan, Satker Bendungan, dan sekarang di Balai Jati Gede. Dan ini salah satu tanah yang sudah dimiliki oleh PUPR yang sekarang di Bendungan Jati Gede. Dalam kesempatan ini kita dalam diskusi ini mengambil judul Udunan Ide untuk Rumah Cai, yang mana revitalisasi nilai-nilai luhur masa lalu adalah solusi konservasi alam. Dalam kaitan ini, kenapa kita ada udunan ide di Rumah Cai? Saha anu udunan? Janten kurang selaku masyarakat kudu udunan, dan di bawah lagi masyarakat kudu udunan wae cenanya Kang Abuy. Beres. Jangan tika bungkur mah masyarakat mah kada udunan wae. Tekantos gitu kada jangan marentah kada wae jadi udunan wae. Nah, hal ieu panginten masyarakat pentingna udunan ide, artinya udunan dia teh untuk mengharapkan atau solusi ya yang diinginkan oleh masyarakat. Kebetulan di sini ada Bapak dari pemerintah dalam hal ini terkait dengan Bendungan Jati Gede. Nah, kita lanjut saja hal ini kepada dari pihak kecamatan. Ibu, ada yang perlu disampaikan atau yang diwakili oleh Bapak Camat? Lanjutkan, Pak Ku. Depan. Oh iya. Ya, kita lanjutkan langsung ke materi pertama, Pak, terkait karena hal yang menyangkut dengan kepemilikan lahan, terus rencana kedepannya seperti apa terkait dengan keberadaan Waduk Bendungan Jati Gede ini. Kami persilakan kepada BBWS Cimanuk Sangarung yang diwakili oleh Bapak Darba. Untuk itu kami persilakan. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Subarga. Jadi saya ini dari Balai Besar Wilayah Sungai Cimanuk Sangarung atau BBWS Cimanuk Sangarung, UPT, Unit Pelaksana Teknis di bawah Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat. Kantornya di Cirebon, Jalan Pemuda. Di bawahnya ada namanya Satker Bendungan. Kepala Satkernya sekarang namanya Pak Ketut ya, Iketut Kariharta. Beliau juga kadang berkantor di Jati Gede, kadang juga berkantor di Cirebon. Saya sendiri di bawah Satker Bendungan sebagai PPK-nya Bendungan 1 yang membawahi Jati Gede. Kami ucapkan terima kasih kepada panitia dari masyarakat adat Dharma Raja ya, Madara temannya Hasirama. Atas kesempatan yang diberikan pada acara pada siang hari ini, kalau nggak salah Sabtu dan sampai besok hari Minggu, terkait dengan Waduk Jati Gede ini. Kami sampaikan beberapa hal kepada yang ada di sini sekalian. Tadi ada, kalau nggak salah sebagian besar ini kaum milenial tadi disebutkan oleh panitia ya, anak-anak muda semuanya saya lihat seragam-seragamnya pencinta alam kalau nggak salah ya. Ada ini Mbak, ini ekspedisi 28 monte gunung ya. Saya juga dulu hobi naik gunung, terus terang ya. Beberapa gunung di Jawa saya sudah pernah semua
ekspedisi. Manfaat dibangunnya bendungan Jati Gede ini, oke, saya jelaskan apa bedanya bendungan dan waduk gitu ya. Kadang ada yang bilang bendungan, kadang ada yang bilang waduk. Jadi bendungan itu bangunannya. Kalau dari sini kelihatan itu pintunya dari jauh, itu namanya bendungannya. Setelah ada bendungan, sungainya ditutup, terbentuklah genangan air. Setelah ada genangan, sistem ini semuanya namanya waduk ya. Setelah ada tambungan airnya disebut waduk. Bedanya di situ. Jadi sekali-kali bendungan itu bangunannya, kalau sudah terbentuk genangan, membentuk sistem, itu namanya waduk. Jadi manfaat dibangunnya bendungan Jati Gede ini ada beberapa manfaat utama, seperti untuk irigasi 90.000 hektar, untuk air baku 3.500 liter per detik, untuk PLTA 2 kali 55 megawatt. Di samping ada fungsi tambahan lainnya seperti konservasi air, bisa juga untuk pariwisata, bisa juga untuk budidaya perikanan. Itu salah satu beberapa manfaat tambahan untuk waduk ini. Air itu kedepannya adalah sesuatu yang sangat berharga, dan air ini salah satu kebutuhan yang mendasar dan sangat penting untuk menunjang kehidupan kita. Namun air ini menghadapi beberapa permasalahan. Paling tidak ada 3 masalah utama air ini, yaitu dalam kondisi dia yang pertama ketika too much ya, terlalu banyak ya. Jadi perlu dikendalikan. Jadi kalau air itu terlalu banyak, tidak bisa dikendalikan, sering kita dengar ada berita banjir ya. Itu masalah yang pertama, too much. Yang kedua, too little. Jadi ketika kondisi air terlalu sedikit, itu juga suatu masalah. Kita juga sering dengar berita adanya kekeringan di beberapa daerah. Itu tadi too little ya, terlalu sedikit airnya. Dan masalah yang ketiga itu too dirty, kotor. Jadi air banyak tapi kotor, itu juga masalah. Sehingga kami dari Kementerian PUPR itu sangat mendukung kegiatan yang sifatnya menunjang konservasi sumber daya air, termasuk keanekaragaman hayati di lingkungan sekitarnya, khususnya di sini untuk Waduk Jati Gede. Termasuk kegiatan yang kali ini saya lihat ada penanaman pohon. Kami juga beberapa waktu yang lalu juga mengadakan acara yang serupa, penanaman pohon di area beberapa titik di area green belt-nya Jati Gede. Dan untuk Jati Gede ini kalau nggak salah luasnya kurang lebih itu 4.900 hektar di 5 kecamatan dan 28 desa untuk area green belt. Untuk area green belt-nya ini total keseluruhannya sekitar 370 hektar. Nah, ini ada program dari pemerintah untuk bisa memanfaatkan green belt ini supaya dapat produktif dengan tanaman-tanaman yang bernilai ekonomis. Ini baru di launching tanggal 3 Desember kemarin oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat. Jadi untuk pemanfaatan green belt secara umum, baik pemanfaatan green belt maupun pemanfaatan lainnya yang terkait dengan Waduk Jati Gede, kami mohon untuk dapat bisa mengajukan ya perizinan ke BPWS Cimanuk Sanggarung di Cirebon supaya ada aspek legalnya gitu, sehingga bisa ada semacam MOU gitu, atau bahkan sampai detail sampai dengan PKS, perjanjian kerjasama dalam pengelolaan green belt ataupun pemanfaatan lainnya di Waduk Jati Gede ini. Saya kira itu beberapa hal yang saya sampaikan.
Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dari PPWS Cimanuk Cisanggarung yang diwakili oleh Bapak Nurga terkait masalah lahan yang ada di wilayah Jati Gede ini. Memang kondisinya seperti ini, Pak. Jadi betul bahwa kita perlu untuk memulihkan alam dengan cara konservasi. Untuk itu nanti ada pola kerjasama dengan beberapa desa di sekitar Green Belt ini, terdiri dari Kecamatan Dharmaraja ada 8 desa dan beberapa desa penyangga untuk aliran das Sungai Johonje dan Cibayawak dan juga Sungai Cipaku. Yang tiga sungai ini mengaliri ke wilayah Waduk Jati Gede. Hal ini memang penting untuk bagaimana keberlanjutan bendungan ini tetap terjaga. Nah, hal ini pentingnya suatu konservasi alam. Nah, untuk itu terkait dalam hal konservasi alam, kita tidak tidak mungkin serta-merta atau sembarangan, karena memang tadi nilai-nilai leluhur yang kita anut adalah untuk konservasi alam. Dalam hal ini Abah Nana Panginten selaku anu ngariksa bumi tah dina nilai-nilai seni kumaha tah Pak Manan, mangga disemangatkeun ka Abah Nana sareng Mbah Kawi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Mendawiri boleh ngeruikeun Raja di pun guru Pak Anis Jati Sunda sareng Pak Saleh dan Sasmita guru simkuring. Lurung tilu Bandung alaran dua dikipas di sorang tengah-tengahna bisi jalan Mamaruan jog-jog kepada lama pun dina kiwari aya kamari dina kamari lebih hari sejayana sapoeun jaga. Syukur alhamdulillah ku kersa Allah azza wa jalla dina denget ieu urang cager beuteun jaga awak kalian biasa patepung lawung patepan larai udah raga ngarakeun silaturahim pun mana setengah lagunanya biasa pemika acan urang kajikeun nepangkeun simkuring ana munajat dahlan lulusan di Pasca ISBI Bandung ngaulang 42 tahun di Sekolah Menengah Kesenian Indonesia hiji-hiji di Jawa Barat. Gedengan simkuring Bapak Kawi Emerson ajeuna dosen ISBI Bandung di jurusan tari ngaja kusimkuring di Tuyun ka dieu margi 2 minggu di ajeuna bari ngajar di Santa Cruz Amerika yaitu dosen tamu di Amerika selama 1 tahun. Salami 2 sasi simkuring serang Pak Kawi ngajurian festival Jaipongan tingkat nasional mancokan virtual 4 jam sawengi nonton duwi ka 2 sasi pamungkas di Subang 2 minggu. Alhamdulillah geningan Sunda teh bisa Nusantara urang Bali sarae ibing Sundana luar biasa. Wiji ke masalah jajaran di pada dibuat
ngeunaan ngariksa bumi, ngariksa alam. Pengasa anu ti Kanoman bener sebenarnya ujung Suping jeung Tepang teh Bapak DKS Dewan Kesenian Sumedang Budaya Sumedang sareng Bapak ti masyarakat kaum Indonesia sareng masyarakat kaum Indonesia Bapak ti PUPR punten teu kali sebat sadayana sareng pilih lepat libatna saketeran simkuring Sunda teh ada pesanjen cai. Sunda itu dekat sekali dengan air. Maka namanya ngaranna oge Ciciren Sunda sareng cai kalebet Cirebon. Cirebon ge Sunda Cirebon. Numutkeun simkuring. Margi pajajaran pamungkas teh di Cirebon kapina. Lajeng pami nyaritakeun cai. Ya di Cimane simkuring ngulungan Cimane. Cai gede tenagana, cai besar tenaganya. Siapa yang dapat melawan air? Ketika air bah datang, ketika tsunami datang, banjir datang, tidak ada yang bisa melawan. Tidak akan ada bisa menahan. Cai gede tenagana. Cai gede tenagana hartosna ku cai makhluk waya disebutnya bisa gede tenagana. Tuh cai sapoe langgaeus. Tidak ada air satu hari dibayangkan bagaimana keadaan manusia dan makhluk yang lain. Kedua, cai jero pangarti karena saha anu bisa nandingan cai jero pisan cai mah tapi kalapis anu lubang anakna cai tembus cai jero pangacajikan cai dalam sekali bermuaranya. Artinya orang Sunda itu baheula jero ilmuna lebar ilmuna lebar kaweruhna ka asup kaweruh ngeunaan kumaha ngertakeun bumi lamba kumaha ngertakeun alam bagaimana mensejahterakan bumi. Cai lega ambahanana tingali suku sakieu sabaraha desa kakeueup ku cai kakara ieu can pulau-pulau urang dikeum ku cai Pulau Nusantara atau Nusantara teh ku cai lega ambahanana urang Sunda kudu lega ambahanana bisa menusantara bisa mendunia kunaon ku karya anu nyata. Cai gede manfaatna tahku aya dibangun jati gede teh tentu gede manfaatnya besar manfaatnya bagi kehidupan manusia dan makhluk lainnya. Iya sanes apakah kedengaran tapi di sesepuh Cimane. Nah, jurus Cimane teh eta sanes jurus mengukur keur bela diri tapi keur kahirupan. Cai bisa nyaliukeun diri. Kajian di gelasan, di emberan, di cikopian, di siropan angger caina teu robah. Senajan aya pengaruh di luar ka Sunda teu robah. Angger cai eta saulas sekilas tentang air. Sebagaimana saya dengan kawan-kawan penggiat seni tentang lingkungan tentang pepohonan. Setiap saya menyelenggarakan kegiatan di Gua Pawon, Pabeasan, di Ciburuy, dan di tempat-tempat lain di Santi, saya selalu menanam pohon. Karena, nah ini diantaranya ini guru saya, Bang Koko, begitu akrabnya dengan beliau dengan pohon, dengan alam. Alam endah hidrem
tubuhan harta berakan tahun hidup mimpu arahkan kemasan kayun subur pajakku dan ku pesan wujud sirupaku alam kuning prohejo iman masyarakat kali kita takkan kalah butuh nambah remang beryoga dijaga dirasa diriksa ayun manfaat sumber kehidupan bangsa musuh bibir detik bahaya gunung pada tangan banjir rapat pada tubuh ramata sosoro radaran tanah sebelah di pelanggan tanggalan eyong hento tos kompani perkawis priogina melaka tangkalan cinta ke lingkungan, cinta ke alam kalamprak gawe barengan melaka tangkalan melaka tumbuhan tahun 20-an ya kacang ya wahinya kita mangkoko tos sekret paninggalna kapayun mangkoko itu seniman besar koko suara itu seniman besar Sunda. Beliau menciptakan genre baru karawitan Sunda sebut Wanda Anyar yang sekarang tadi ngacapi sekali teh salah sebios karya Mangkoko selain murid Mangkoko Panang. Ketika berbicara Mangkoko pasti erat kaitannya dengan karawitan Sunda, pembaharu karawitan Sunda. Mangkoko adalah pembaharu karawitan Sunda. Beliau tadinya orang musik dari keroncong dan gamelan tadinya Sunda tidak ada seperti Bali, Mangkoko seperti balikan. Akhirnya yang sekarang di Jaipongan banyak intronya seperti melodis itu adalah jasa beliau Mangkoko. Beliau banyak lagu-lagunya banyak erat dengan kompani lingkungan, mengajak masyarakat untuk senantiasa memelihara alam, menanam pohon. Itu senantiasa beliau kumandangkan setiap beliau manggung. Mungkin saat ini lagu ini masih kontekstual. Kembali lagi pada persoalan lingkungan hidup. Saya dalam rute Tari Paranti itu di Sunda. Tari Paranti itu pernian karuhun, anbaheula, lamping awian, leuweung kaian, lengko baseuhan. Itu artinya mengajarkan kepada kita agar kita senantiasa sekarang ini tetap menjaga lingkungan. Air itu erat kaji dengan pohonan. Lamun daun cai, lamun leuweung diruksak, cai beak, rakyat balangsa.
kita buktikan beberapa masyarakat yang memegang tali parantinya masih kuat, di antaranya Cipta Gelar. Sampai saat ini kita belum mendengar ada kebanjiran di Cipta Gelar. Ketika akhirnya resmi sebuah fungsi yang tadinya ladang, pepohonan diganti oleh sawah, akhirnya timbul bencana karena ngarempak tali paranti. Dan sekarang dikembalikan lagi fungsi pada awal, kayak lewung tutupan, lewung titipan dan sebagainya. Ketika saya berkunjung ke kampung Kuta, ada lewung tutupan begitu aslinya, cainya curcor, tak pernah dalam musim kemarau kekurangan air. Begitupun kampung-kampung adat lainnya. Artinya, ketika tali paranti ini dipegang, biasanya tali paranti ini dihantar oleh seni. Di Kuningan ada cincowong, itu hubungannya dengan air. Ada tradisi kawin cai di Kuningan, di Subang ada ngabengka, ada ngalokat. Itu terkait dengan air. Ketika itu dihantar medianya oleh kesenian. Dulu yang namanya ronggeng di Jawa Barat itu magis simpatetis, bukan erotisme. Ronggeng itu hubungannya dunia bawah dengan dunia atas. Atas itu hujan, bawah itu air, bawah itu tanah. Tanah dan hujan bersatu untuk kesuburan. Artinya ronggeng itu sebagai saman untuk meminta kesuburan. Itu dalam beberapa sumber, bahkan Claude Hot dalam bukunya Culture and Change, Budaya dan Perubahan, dia seorang peneliti dari Amerika, menyatakan bahwa kesenian Nusantara, kesenian Sunda sangat dekat dengan tanah, sangat dekat dengan pohon. Artinya ketika seni tradisi ini terus lestari, dimulai didiksa, alam oge baris bersemi, akan bersemi. Seni lestari, alam akan bersemi. Itu mungkin menurut saya sebagai pelaku seni, penggiat seni. Lagi yang saya alami ketika saya menanam pohon ketika saya mengadakan ritual di Gunung Pabeasan, ada yang mengatakan kenapa menanam pohon di Gunung Batu? Akan tumbuhkah pohon di Gunung Batu? Saya tunjukkan beberapa pohon di Gunung Batu masih tumbuh. Artinya tergantung pada pohon apa yang cocok di Gunung Batu. Bukan Gunung Batu langsung ditugar, diambil batunya sehingga rusaklah alam. Begitupun di mata-mata air saya dulu aprak-aprakan ya, berkelana, hampir 20 mata air di Jawa Barat saya datangi, dan saya banyak disoroti oleh masyarakat tertentu, dianggap saya musyrik dan sebagainya, padahal saya tidak ke arah sana. Yang saya pikirkan bagaimana air itu tetap terjaga. Saya di ritualan itu termasuk Uci Santi, saya menanam prasasti bukan untuk apa-apa, mengingatkan pada generasi milenial sekarang dan nanti agar tetap dekat dengan air. Bayangkan kalau air seperti ini tiba-tiba nanti tidak ada. Walaupun ada bendungan tapi sumber airnya tidak ada, atau menghentikan air-airnya, ini juga akan kering. Makanya jaga di mata airnya dengan menanam pohon. Barangkali itu sementara dari saya. Selanjutnya dilanjutkan oleh Kang Kawi. Kang Kawi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Amin. Sakumaha tos dikendalkeun ku bahanana, hapunten sakadang abdi sok nyebat Kang Nana gitu. Leres saupami abdi oge tetapi sareng bahanana abdi langkung petak, langkung bergerak tina kegiatan seni sada teleresan saupami abdi oge dinas di ISPI Bandung, kalayan duniana ngibing duniana oge
ngarekayasa tari ya panginten skoping aya istilah koreografer insyaallah kalayan upami dihubungkeun sareng lagu anu didamel ku Mang Koko nembe kalayan tos dikenalkeun rupina takaran nyarios seni kangge abdi atanapi simkuring nyalira panginten teh satai kukuna nanging katsida waasna katsida ahengna katsida luar biasana pami Mang Koko dina mangsa tahun 60-an parantos gaduh kepedulian kangge ngimutan lingkungan salah sawiosna hubungan sai tangkal sareng udara tah dina saat ieu pisan ku kawarsan simkuring menembe hari Jati Gede diresmikeun mah terang di televisi tapi tidak sempat syuting ka dieu tapi barokah alhamdulillah kacandak ku kagiatan ieu anu syariatna panginten panitia sareng reng-rengan di kaum adat sadayana penggerak kaum muda milenial sami ibarat Mang Koko peduli ka alam peduli ka lingkungan nyalira nalika Jati Gede pinuh kucaina nalika Jati Gede seueur pisan kamanfaatanana seperti tadi tos diuningakeun di balai sungai nah tangtosna panginten kegiatan anu peduli lingkungan langkung sae langkung diayeban hubunganana sareng kegiatan tradisi seni kalayan alam eta nyalira disebut sebagai budaya urang. Nah sateageuna kanu hoyong didugikeun sebagai hiji panginten pengalaman anu kantos dilakonan dina raraga kumaha ngamumungil alam atur salam ka Bapak di Balai Sungai lajeng atur salam ka kasepuhan pangsati Kanoman semua Pak Kapungkur abdi sering ka Cirebon nalika kabumbulngan ku topeng kabumbulngan ku sinden aheng di Cirebon sarta waktos aya expo ka Amerika abdi nyaksian dikeuna kumaha hebatna para seniman Cirebon mateakeun ngeunaan budayana khususnya seni pertunjukan rakyat Cirebon anu dicandak ka Amerika sarta alhamdulillah sebagai barokah panginten tina sok kukurilingan gitu ka Cirebon simkuring oge sareng kalesan aya pun lansik Pak Toto Amsar Suada biasa ngabantun Saripati tina abdi sering nganjang ka ditu bahkan bikin ka ayeuna ngetren upami khas Cirebonan ukur suling nawungkul khas Cirebonan ukur sinden nawungkul kalayan khas Cirebonan ukur ngibing saulas dugi ka ayeuna masih diarake itu panginten nyirikeun saupamina budaya tradisi teh gede pangaruhna karena kepentingan kreasi-kreasi anu saterasna di Asia. Nah dina hal anu pokok panginten simkuring tadi kita sori pedar ku bahanana mung sakadar hoyong ngadugikeun patali ninggal panitia semangat kangge ngabangun konservasi alam khususnya di Dharma Raja rumaos kapungkur kantos ngamumule alam khususnya di lingkungan kaki Gunung Malang Layang anu kalesan simkuring tempatna didinya gaduh tanah sakedik tapi waktu eta panginten patos ageng manfaatna margi tantang kalantos di araya sawah ge pagedruk sareng saina harese gitu aya tatangkalan ukur salalabak bumi nah tapi kumaha carana kumargi simkuring pun bojo resep dina kasenian supados gaduh keselarasan sareng alamna
sareng caina, sareng taneuhna, sareng udarana itu tiasa didamel hiji keselarasan anu akhirna nimbulkeun kangge kamanfaatan sadaya. Nah dina tahun 2003-an simkuring kalesan oge bahanana sasarengan bahkan pangersa Kang Gilang di dieu oge sempat sasarengan di tempatan abdi nu saat eta disebat dinamian kampung seni sarta alhamdulillah Pak di Indonesia hadirna kampung seni satosna kampung seni di Bandung sateasana teu aya misbat kampung seni kamu kepentingan wisata di tempat nu sanes lagi adalah hiji pengaruh anu saya simkuring rumah saat eta dina tahun 2003-an teh ngabaladah tempat tangkal di pelak prasim kuring ge tiap bengi tiap aya papayun di lingkungan toleh nyumpingan raraga hoyong terang kumaha kahoyongna di lingkungan eta sareng anu paling ahe aya budaya naon anu paling sae di Manglayang saparantos sim kuring nyopi melakan hiji dua tatangkalan dugikeun ka airna alhamdulillah jadi hejo lepoh ya sawurna ya duka dari abdi ngarasa biasa we upami jalmi sumping kali itu insyaallah betah ketisna gitu margi seueur tatangkalan nah nalika tatangkalan lepoh akhirna cai ge seueur waktu eta sok ribuan jalmi cai ukur sumur ditambah aya cai saselang ti gunung tapi memang ngalir ke aya putusna alhamdulillah tekantos pengalaman mun tema kakiranan cai seueur kabina-bina langkung endah deui nalika kuring nyobi ternyata di Manglayang aya beja ternyata di Manglayang aya ketuk tilu khas Manglayang ternyata di Manglayang aya tradisi disebut seni kunclung teh seni kangge ngamumule alam kumaha kabuyutan sangkan lestari kumaha kabuyutan sangkan jadi ciri nalika masyarakatna memang seueur mun teh mah ngajadikan alam sebagai bagian kasalarasanana kusim kuring wacana eta dijadikeun hiji rupi-rupi kagiatan kangge ngayeupan tadi tangkal cai aya hiburanna alhamdulillah akhirna urang Manglayang tingkawitan Cicaheum dugikeun ka kisaran Sumedang hampir kapali kedulna kararehan nagreg itu upami ungi minggon itu ngarompal di kampung seni bari ngerasakeun suasana alam kampung seni alam Manglayang oge bari tiasa nongton bari tiasa ngarasakeun hiburan kumaha seni Manglayang. Nah nalika kesenian aya akhirnya sakedik atau tina saurang dua urang akhirnya menjadi seueuran anu ari calan ge sararukti euyeup kabina-bina silih eusian tangkal nyegerkeun cai oge nyimbeuhan senina ngahibur rakyatna ngilu saja sok naos mun teh mah ukur dina kulineran atau nabi ical-icalan alit-alitan tapi insyaallah surabi nu pangmahalna rupina nu embut teh abdi harita dugikeun ka 3.300.000 di kampung seni kumargi nu ngagaweuna Pak Gubernur gitu kan itu janten sanes bohong kaayaan gitu. Nah saupamina eta pengalaman anu karaos ku abdi diuniakeun diobrolkeun lajeng panitia semangat di dieu hoyong konservasi alam hubunganana sareng jati gede anu seueur tadi disebatkeun ku balai sungai manfaatna simkuring malah nalika di umumkeun atanapi ieu jati gede dasmikeun anu janten kelemeng yen Sumedang teh khususnya lingkup Dharma Raja desa Dharma Raja ukur sasama Dharma Raja kaitu Majalengka budaya atas sanes khas atas benten deui teras kapali kalerna panginten nyambung sareng Indramayu jelas beda pisan jadi leuweut kabina-bina saupami tradisi saupami seni
saupami alam sapertos eta dihijikeun ibarat simkuring panginten kampung kurkuma ngokolakeun kampung seni, insyaallah panginten Pak ieu jati gede walami janten les-les tempat ngobrol urang sadaya, tempat silih pandang urang sadaya, sarta hasrat keur silih ngabahagiakeun bahagia lain ketepangna kuninggalna tapi ningali alam lebohna tur saege mudah-mudahan tidak ente siga nguping waktu salodo dibikeun kasabara meter surutna. Nah dicobi mudah-mudahan tangkal tiasa dieuban di sekitar tempatan ieu teras kantenan cayeuna insyaallah tahap sarta tahap suping kalayan upami tadi disebutkan jati gede gaduh keberagaman sareng tradisi seni budaya Dharma Raja terus aya hubungan Indramayu aya hubungan Majalengka dihadirkan anu simkuring mah waktu ngembangkeun seni henteu ngangge konsep loket tinu tapi ngangge konsep senyum silih rangkul hayu gawe bebarengan. Alhamdulillah waktu eta mentem akhirna dugikeun ka wujud. Di dieu ge rupina upami konsepna sapertos kitu itu insyaallah. Nah, hiji pengalaman anu langkung kaget ka simkuring. Urang sadaya terang upami Bali, Jogja itu panghebatna di urusan pariwisata. Tapi justru sebaliknya kaget simkuring orang Jogja dugi ka kepala desana samat-samatna urang Bali urang Kutai sarumping ka kampung seni hoyong terang kumaha ngembangkeun kampung seni. Nah janten dina hal sapertos kitu rupina naon rupi nu simkuring disebatkeun yen seni dengan tradisina yen seni sebagai budaya urang nari tadi keberagaman Indramayu keberagaman Dharma Raja kemudian keberagaman seni tradisi budaya Majalengka hadir dalam lingkup iya insyaallah kurang biasa ngadamel semacam situs ibarat di Bali kata bisa upamina homestay na kapayun justru seni teh sanes wae dipertunjukkan di Bali terus gitu di Banjar-Banjar KRW-an, TRT-an, latihan terus jantan pertunjukan di Jogja kayak gitu gang terus jantan pertunjukan itu saya kabira-bira tapi sekali deh tadi kata kunci anu kedah dipayun dengan kumaha alam lestari tangkalna leboh caina ngocor hingga lahanna langkung manfaat bisa jagat raya sapertos kieu luar biasa panginten eta etang-etang ngebrehkeun pangalaman we mudah-mudahan janten hiji stimulus hiji semangat tapi anu kedah janten panginten naon durna semangat urang rupina sareng leres anu dilakonan sanes nyayogikeun artos saloket tapi senyum ternyata melahirkan nilai M itu dilakonan. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Abah Nana sareng Abah Kawi. Tadi terkait karena masalah konservasi alam tentang mengenai bagaimana kita memelihara sumber air. Salah satunya sumber air itu adalah kebuyutan atau yang disebut dengan keramat. Kebanyakan keramat-keramat di sana dengan pohon-pohon tertentu. Di antaranya salah satunya kaung. Nah, di sini ada dari perwakilan masyarakat kaum Indonesia dan Pertanusa ya, Kang Dedan. Mohon dijelaskan panginten tentang bagaimana mengolah lahan-lahan tersebut. Kita tahu panginten ada lawung larangan, tutupan dan paladahan gitu dan juga termasuk bagaimana lawung-lawung tersebut kita diupayakan. Untuk itu mengenai Kang Dadan Herudin di masyarakat kaum Indonesia. Mangga. Curug Galoring Lulung Mapaya Harapan Jahan di Girangan Pasir Batang Balunggung angka Balumbang Jerinjing aing dek Batang hatur nuhun ka sepuh demi sepuh
Oke, kaum noman anu hadir dina kasepatan ayeuna kadang lagi sadayana buah tangkal juar cau mahoni dulur urang sadaya ge ieu kumpul di dieu saperkawis kanggo hal tertulis mengenai masyarakat kaum Indonesia biasa diakses di kaum.mki.or.id. Mohon. Kemudian kantor ada panggen masalah kaum mki.or.id. Mohon ya, jangan ulang lajeng karena ngadu bako masalah tertulis mangga kadinya sanes kantor anu patali saran pribadi ditaroskeun bagaimana membangun organisasi MKI na mangga gimana tiasa dibuka. Ngadongengkeun Jati Gede dina dongeng cai sok aya kumahanya aya dongeng kieu meureunnya langit mana nu rek limpuk langit mana nu rek mayung saren maren di negara karima kapur bangsa. Jadi orang kumaha ayeuna mensikapi perkembangan ayeuna dina ngadongengkeun Jati Gede. Ngajudulan revitalisasi. Gitu. Berarti ada hal-hal vital di masa kebelakang yang harus direvitalisasi kembali gitu. Tapi upami ngobrolkeun masalah kaum sapertosna kedah aya heula pewarisan. Gitu. Satu hal, tahu nggak masalah tahu kaum? Kaum Aren. Kawung tahu ya? Aren. Tahu. Aren tahu. Nah, jadi kalau sudah pada tahu, tinggal apa ya? Berdasarkan babat kawung Baduy itu dikenal 3 jenis kawung. 3 jenis di orang teh. Kahiji kawung bener, kedua kawung seran, katilu kawung banen. Pami orang di dia sekali dia tak kawung mana nya si kawung ke mana ulina kan gitu bukan Kang Hadi ari si kawung di mana paling dia paling aler kidul wetan siapa kidul wetan. Nah karasan ada di sebelah sana kemudian nanti kalau yang memang belum detail tahu tentang kawung bisa lihat di sana gitu. Nah kawung bener itu kisaran hidup dan bisa berproduksi di 15 tahun, 20 tahun ke atas. Itu. Besarnya tinggi besar, di atas 20 meter, itu kawung benar. Kalau melihat kawung yang sudah bisa disadap di kisaran jangkung tinggi pohonnya itu 10 meter ke bawah, itu kemungkinan kawung sayaran. Kemungkinannya. Itu hanya perawakannya kecil, tidak terlalu jangkung, kemudian disedapnya juga rutin itu bisa 2 kali rata-rata. Nah kalau kawung banen sampai saat sekarang pun saya masih belum bertatap muka langsung dengan Ki Banen. Itu baru diduga sudah bertemu 1 kali, apakah itu betul kawung banen atau bukan belum bisa didefinisikan. Jadi baru sampai bertemu di 2 jenis kawung. Kawang-kawang, kuung-kuung, kawung kan gitu. Kan eta bagian dongengna bagian naon penggalian berikutnya. Ulah kudu tungkul ka juku tanah kasedapan. Itu cadap. Gitu. Jadi sebetulnya ketika berbicara kawung erat kaitannya dengan kehidupan keseharian di masa lalu. Tolak bala nyokot, kawin nyokot, harupatna gitu. Tolak bala nyenak, inyukna. Hanya jadi permasalahan ari kawung jika kumaha ke sekarang itu kebanyakan sudah tidak tahu. Banyak yang tidak tahu juga berhadapan dengan kondisi mitos-mitos yang berkembang bertalian dengan kawung. Ada banyak mitos. Nah, saya kesampingkan dulu hal mitosnya. Nanti bisa penggalian itu untuk memperkaya hasanah kita bagaimana sebetulnya dalam pengelolaan lingkungan. Sebetulnya lebih ke sana. Kemudian dari rentang waktu baik itu yang 7 atau 12 tahun atau yang 20 tahun, rata-rata di tahun keempat kawung itu sudah bisa diambil
induknya. Hampir rata-rata sudah diambil induknya. Belum lagi bagi para penghisap itu sudah diambil sigayet. Jadi kaung itu suka diambil daun kaung, bisa beneran pakai sigai, disebut sigayet. Kayak sigai naon, teu ngarti oke. Kayak sigai teh naon kan gitu. Jadi kalau ini sigai, iya, sigai, sigai itu. Jadi beda sigai. Ayah Bandung ayah ngerti. Ayah. Sigai. Jadi sigai. Apa sigai kan? Biasanya di mau nggak bisa lejur. Di nanti pokoknya di bolongan kanggo nanti. Sigai. Pamingala kau nang sigai berarti sigayet kayak itu kan itu ngadu bako teh judulna kan gitu. Paut mohon di paut. Nah, lajeng di tahun keempat. Di tahun ke-7 atanapi tahun ke-8 upami kanggo saeran di usia 15 atanapi 20 tahun di kaum bener itu muncul caruluk. Caruluk. Ulang kali. Orang kaling, cangkaleng, cangkilung. Cangkilung di kebun awi. Nah, ini yang mesti dipahami bahwa sekali daur hidupnya si tanggal kaung hanya menurunkan keturunan hanya sekali. Itu beranahan juga ibu-ibu juga beranahan gitunya bisa sekali, bisa 2 kali, bisa 3 kali, bisa 4 kali, bisa 6 kali kan gitu. Kaungan senang sekali-kali. Setia. Turunkan keturunan 1 kali daur hidupnya hanya 1 kali. Ada bunga jantan, ada bunga betina. Gitunya bunga jantan oleh sada, bunga betina no bisa dianggap dijadikan caruluk cangkaleng. Maka ada kearifan di para penyadap ya itu hanya langari. Jadi lengan. Jadi tidak ada lengan ya. Nah, jadi hanya 1 kali. Nah dari 1 kali tersebut mengkonservasi para di kalangan penyadap hanya mengambil 3/4 atau setengahnya, sisanya maraban careuh. Itu maraban careuh bahasa nanti. Kenapa? Karena saat itu yang yang bisa mempercepat memutuskan masa dorman, masa tidur dari cangkaleng hanya careuh. Careuh bulan.